Tobo phano bo sak sakno rang puisa gwnang hinwi bo susto khlai kubunni phatarni hasteo tongya. Aro tongtwtwi phano bini bwkhao chuk chuk wngwi sob somoi suchi bai suklajakma hai wngwi tongo. Tang tamo bini bwkhao tamo uansuk Tripura hani Tiprasarok, o hani bwsarok, o hani bwsa wngtwtwi tini bongni joto bebak manthai sokthai bebak harok kwmarwrwk baikha. Tei marwk glak kha. Bo sao, ang o hani Tiprasarokno jesa khebo mwthangnani bagwi bebosta khlainai. Phiyaba o je mwthangjaknai, ekeba je borok, je lukurokni bagwi bo samung khlai tongo, je Tiprasarokni bagwi bo tini nijini sakno kami kamio thangwi je mansa Tiprasarokno chubaui tongo, tei chubanai, tei Tiprasano mwthangnai hwnwi bagwi je samung khlai tongmani, o bini samungno chwng thansa wngwi narwgwi manya hwnkhe takhurok bukhukrok, chini o paithak je chini tabuk jebabe chwngno bubagra twiwi tongo. Chwng sak sakno jodino mwthangnani rwngliya hwnkhe, o thansani lamao phaina rwngliya hwnkhe, chini Tiprasarok bo jaga thang khlai sino abo belai kheno uanama singcha. Phiyaba tabukbo bubagrani kokno kwbangma lukurokno khao pomwi nahar manyakho. Bubagrano kwbangma kok silchaui kokrok salai tongmarok chwng nukjago. Phiyaba bo tini chwngno Delhi tlangnai, o masono chwngno Delhi tlangnai. Bahai khe, taising ani slai swkang kok narwknai Apon, norokno sai khna rikha, chini takhuk Apon. Pura train se chwng reserve khai tlang thang sinai. Chwng nuk tong le bubagra chwngno bobo hai khe chubaui tong. Aswk lokho lokho taka rang swbai tongo chini bagwi. Chwng bubagrano kisisa logi rina bo chwng chukya hwnkhe. Kubuni dophani borokrok thinango o Tiprasarok tei kuno dino thansa wng manglakha hinwi chwngno teibo satoknai. Aphuru chwng tamo khainai? Haini bagwino phaidi jora sokpaikha. Chwng thansa wngwi chwng sak sakno phiyoknani bagwi chwng bubagrano logi rilainani takhurok bukhukrok. Chwng tabuk ang nijini personally ang tini 40-42 bosor wngwi tongkha. Boyos thangwi tongo. Sal thangwi tongo, jora thangwi tongo, jora khe. Yo je lamsokmung panda ekebare joining program khlaijakha. Tabuk Tripura hasteo sudu o langmani hatio simiya. Kwrwng kwrwng jagao no bubagrani yapri o yapri baksa khe senani bagwi yapri salaijak. Tamni bagwi o yapri salaikha hwnkhe chwng abo srai srai khe no chini mokol bai nugwi tongo takhurok bukhukrok. Chini Tripura ha 184 jona raja rajotwo khailangkha, abo joto lukurokno sai mano. Aboni pore chini o ha chwng Bharat borsho bai hapmani bagwi chwng tini gonotontro desh o, democratic country o chwng tonglai tongjago. To phano democratic country o rajani rule choliya phano, rajani kok choliya phano chwng borom rithai tei chwng borom rilai tonglaio. Chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma hai tabuk suk jora twi kuno Tiprasa leaders sudu Tiprasano mwthangna hinwi omo hai khe sacrifice khaiwi yapri semani chwng kuno leaders nungya kho. Chwng 70 bochor laikha, vote rilaikha, kwbangma netarokno chwng neta swnamkha, montri swnamkha, MLA swnamkha.